สำหรับประชาชนที่ยังมีความของค้าจ่ายเกี่ยวกับพยาธิโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้และในเมื่อวานนี้ก็คือวันที่25 กุมภาพันธ์เวลา 3 โมงกรมควบคุมพยาธิติดต่อได้ออกมาแถลงข่าวอธิบายสาเหตุของพยาธิโควิดตอนนี้และในเมื่อวานนี้ก็คือวันที่25 กุมภาพันธ์เวลา 3 โมงกรมควบคุมพยาธิติดต่อได้ออกมาแถลงข่าวอธิบายสาเหตุของพยาธิโควิด -19 ที่แพร่ระบาดอยู่หลายๆประเทศในตอนนี้แต่เป็นอย่างประเทศลาวเฮาจึงบ่มีเชื้อไวรัสดังกล่าวท่านดร.รัตนาไสยเพชรสุวรรณหัวหน้ากรมควบคุมพยาธิติดต่อกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาอธิบายตื่มต่อกับประเด็นที่สังคมให้ความสนใจว่าย้อนเหตุผลอย่างประเทศอ้อมข้างจึงมีการระบาดแต่ประเทศลาวของพวกเฮาบ่มีการระบาดซึ่งต่อกับปัญหานี้ท่านดร.รัตนาไสยเพชรสุวรรณหัวหน้ากรมควบคุมพยาธิติดต่อกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่าเป็นคำถามที่ว่าหลายคนก็ยังกังวลเนาะหลายคนก็ยังว่าประเทศเราเป็นอย่างบ่มีบ่แม่นประเทศเดียวในอาเซียนที่บ่มีเนาะลาวนี่บ่มีอินโดนีเซียนี่ก็บ่มีเมียนมาก็ยังบ่ทันมีเนาะดังนั้นนี่ข้าพเจ้าก็อยากให้บรรดาท่านเห็นว่าปัจจัยที่เสี่ยงมันก็มีหลายอันเนาะแต่ถึงจังได๋ก็ตามเป็นหยังเฮาบ่มี1เชื้อโควิดนี่เป็นเชื้อที่มักอากาศที่หนาวเป็นยังจึงว่าอากาศหนาวอำนวยเพราะอากาศหนาวนี่เฮ็ดให้มีความสมซื่นหมายก็เสื้อจะอยู่ลอยในอากาศได้ดนนั่นเป็นตัวอยู่ที่อย่างผู้ทานเห็นมันมีหมอกลอยไปอยู่ภาคเหนือเขานี่และอยู่ประเทศจีนน่ะหรือว่าประเทศเกาหลีหรือประเทศต่างๆมันหนาวแท้ๆเนี่ยในลบพุ่นเลยเนาะดังนั้นนี่มันสร้างเงื่อนไขให้เสื้อนี่สามารถคงตัวได้ยาวเพราะว่าแสงแดดนี่อยู่ประเทศเพิ่นนี่น้อยบ้านเฮานี่อากาศนี่ร้อนเย็นตอนเช้าอยู่แต่ว่าร้อนเลยเนาะดังนั้นเฮ็ดให้เสื้อนี่บ่สามารถจะแพร่ขยายได้ไวถึงแม้ว่าหัวหน้ากรมควบคุมพยาธิติดต่อจะอธิบายถึงสาเหตุที่ประเทศของพวกเฮาบ่มีการระบาดของพยาธิดังกล่าวก็ตามแต่การป้องกันและการเบิ่งแยงสุขภาพของตัวเฮาเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งจะต้องได้ปฏิบัติให้เป็นกิจวัตรประจำวันได้ยิ่งเป็นการดีทั้งนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวท่านเองท่านผู้ชมต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าวการระบาดของพยาธิโควิด -19 ก็ถือว่ามีท่าเอียงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและแต่ละประเทศก็ได้มีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นขึ้นกับตัวเองว่าเราจะรักษาสุขภาพและมีการป้องกันได้ดีส่ำใดเพราะฉะนั้นก็จึงฝากเตือนทุกท่านให้มีการรักษาสุขภาพให้เข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพขอต้อนรับทานเข้าสู่ห้องข่าวเศรษฐกิจการค้ากับรายงานของการอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนราคาน้ำมันและราคาคำประจำวันที่28กุมภาพันธ์2020ซึ่งเรามาเริ่มต้นกันที่อัตราแลกเป็นประจำวันHe's the hero of China. So even me. So I'm so proud of him. He told people the truth. At the end of December. I think the majority of the people think he's the hero of China. So even me. So I'm so proud of him. He told people the truth at the end of December. And and then he passed away. I think in the second day, and in Wuhan and some other cities, and they held a short morning memory and just raise the mobile phone, turn on the light, and show this for a couple minutes, and then go back to work. They're not thinking about the death, and they admire him, and they suppose Dr. Lee is a hero, including me. This is Chinese doctor. I suppose majority of Chinese doctor actually like him. I should say the local government, local healthcare authority should have some responsibility on this. So, because at this time, although the pathogen had discovered, although some small cluster had discovered, so the local government, local health authority, so their work
not been doing very well. I should say this. So they will take some responsibility on that. We suppose maybe the peak time may be reached, and at the maybe in the middle or late this month, February. So and then keep a little bit plateau or something like that, and then going down. So I suppose after this event, China should set up a very strict law or stipulation saying so it's really banned to have to keep wildlife or eat wildlife. We should keep a harmony, with the wildlife in the world. It's not break the natural ecology, of the world. Should be exist peacefully. 공급이 부족할까 봐 걱정했는데 지금은 5개 사서 만족을 하고 나라에서 이제 공급량을 늘린다고 하니까 나라를 믿고 기다릴 수밖에 더 있겠어요. 지금 저희보다 고생하는 의료진들, 지금 정부가 계시니까 좀 나라를 믿고 조금 기다리는 게 지금 저희가 할 수 있는 최선의 방법인 것 같아요. 본인카드 잘 확인하세요. 고객님 감사합니다. 그래서 물건 받으세요. 하나 있고요. 불안한 감은 있죠. 지금 마스크가 없으니까 시중에서 파는 데가 없으니까. 그래서 이렇게라도 지금 수급이 되니까 참 다행이고 참 고맙게 생각합니다. The reality is playing out in Lebanon as the corona outbreak grows. Students are being sprayed down, their temperature taken, and as the virus spreads, so does fear. In the U.S., markets continued their free fall for the worst one-day point drop in history. So far, this is the worst week for the market since the 2008 Great Recession.
All this after the first patient in America tested positive for COVID-19 with no apparent ties to China. We're going to take a closer look tonight at the spread of the virus and what can be done to contain it. The race for 2020, Joe Biden is pushing forward, trying to finally make his mark in South Carolina as Bernie Sanders works to hold his frontrunner status. Our Mary Bruce is on the ground. And we're learning new details about that employee who walked into one of the nation's largest breweries and opened fire. What we now know about the motive. Good evening. I'm Diane Macedo in for Lindsay Davis. Thanks for streaming with us. We begin tonight with the historically bad day on Wall Street. Stocks took a dive.
Outside China, there are now 4,351 cases in 49 countries and 67 deaths. Since yesterday, Denmark, Estonia, Lithuania, Netherlands, and Nigeria have all reported their first cases. All these cases have links to Italy. 24 cases have been exported from Italy to 14 countries, and 97 cases have been exported from Iran to 11 countries. The continued increase in the number of cases and the number of affected countries over the last few days are clearly of concern. Our epidemiologists have been monitoring these developments continuously, and we have now increased our assessment of the risk of spread and the risk of impact of COVID-19 to very high at global level. What we see at the moment are linked epidemics of COVID-19 in several countries, but most cases can still be traced to known contacts or clusters of cases. We do not see evidence as yet that the virus is spreading freely in communities. As long as that's the case, we still have a chance of containing this virus if robust action is taken to detect cases early, isolate and care for patients, and trace contacts. As I said yesterday, there are different scenarios in different countries and different scenarios within the same country. The key to containing this virus is to break the chain of transmission. Yesterday, I spoke about the things countries must do to prepare for cases and prevent onward transmission. The report of the WHO-China Joint Mission has now published its report, which is available in English on the WHO website and will also be posted in Chinese on the National Health Commission website. The report includes a wealth of information and 22 recommendations for China, for affected and unaffected countries, for the international community and the general public. It calls for all countries to educate their populations, to expand surveillance, to find, isolate and care for every case, to trace every contact, and to take an all-of-government and all-of-society approach. This is not a job for the health ministry alone. At the same time, work is also progressing on vaccines and therapeutics. More than 20 vaccines are in development globally, and several therapeutics are in clinical trials. We expect the first results in a few weeks. But we don't need to wait for vaccines and the therapeutics. There are things every individual can do to protect themselves and others today. Your risk depends on where you live, your age, and general health. WHO can provide general guidance. You should also follow your national guidance and consult local health professionals. But there are 10 basic things that you should know. First, as we keep saying, clean your hands regularly with an alcohol-based hand rub or wash them with soap and water. Touching your face after touching contaminated surfaces or sick people is one of the ways the virus can be transmitted. By cleaning your hands, you can reduce your risk. Second, clean surfaces regularly with disinfectant. For example, kitchen benches and work desks. Third, educate yourself about COVID-19
make sure your information comes from reliable sources. Your local or national public health agency, the WHO website, or your local health professional. Everyone should know the symptoms. For most people, it starts with a fever and a dry cough, not a runny nose. Most people will have mild disease and get better without needing any special care. Fourth, avoiding traveling if you have a fever or cough. And if you become sick while on flight, inform the crew immediately. Once you get home, make contact with a health professional and tell them about where you have been. Fifth, if you cough or sneeze, do it in your sleep or use a tissue. Dispose of the tissue immediately into a closed rubbish bin and then clean your hands. Six, if you're over 60 years old or if you have an underlying condition like cardiovascular disease, a respiratory condition or diabetes, you have a higher risk of developing severe disease. You may wish to take extra precaution to avoid crowded areas or places where you might interact with people who are sick. Seventh, for everyone, if you feel unwell, stay at home and call your doctor for local health professional or local health professional. He or she will ask some questions about your symptoms, where you have been and who you have had contact with. This will help to make sure you get the right advice, are directed to the right health facility, and will prevent you from infecting others. 8.นะคะก่อนหน้านี้เรารายงานกันไปว่ามีเรื่องของผู้ติดเชื้อในเขตดอนเมืองใช่ไหมคะแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากที่มีรายงานผู้ติดเชื้อนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงไปในพื้นที่เลยนะไปทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนของน้องคนที่ติดเชื้อนะคะแล้วก็บริเวณบ้านของคุณปู่คุณย่าที่ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้ง3คนก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทีนี้ค่ะสถานการณ์ในต่างประเทศก็น่าจะเป็นห่วงนะที่สหรัฐอเมริกาคุณผู้ชมมีเรื่องที่น่าตกใจเขาพบคนติดเชื้อโควิด -19 คนหนึ่งที่ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศและไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เคยไปกลุ่มประเทศเสี่ยงมาก่อนยกระดับแล้วไงใช่ทีนี้ก็เลยเป็นว่าน่ากลัวแล้วนะคะว่ามันเกิดแบบนี้เนี่ยจะแพร่กระจายได้อย่างไรบ้างแต่มาดูสถานการณ์ในบ้านเรากันก่อนยังยืนยันนะคะว่าตัวเลขสะสมของผู้ติดเชื้อยังอยู่ที่40รายแล้วก็มีข่าวดีล่าสุดคือสามารถที่จะหายป่วยแล้วก็กลับบ้านได้เพิ่มอีก3รายนะคะไปดูความคืบหน้าค่ะเรื่องของการที่มีคนติดเชื้อเพิ่มก็มีการแถลงของกระทรวงสาธารณสุขนะคะบอกว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จนถึง27กุมภาพันธ์ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อที่ยังรักษาในโรงพยาบาลทั้งหมดอันนี้เป็นในไทยนะคะ13รายค่ะรักษาหายเพิ่มอีก3รายจากโรงพยาบาลบำราศนราดูนแล้วก็โรงพยาบาลราชวิถีเป็นชายชาวจีนอายุ63ปีหญิงชาวจีนอายุ33ปีแล้วก็ชายไทยอายุ49ปีทั้งหมดติดเชื้อมาจากต่างประเทศนะคะตอนนี้รวมตัวเลขคนที่หายแล้วก็กลับบ้านได้27คนค่ะยอดผู้ป่วยสะสมจนถึงเมื่อวานนี้ยังคงที่40รายผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคต้องเฝ้าระวังสะสมทั้งหมด 2,064 รายคัดกรองจากด่าน76รายส่วนที่เหลือมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเองนะคะส่วนใหญ่พบว่าเป็นไข้หวัดตามฤดูกาลค่ะทีนี้เรื่องของปู่ย่าคือกลายเป็นเรื่องที่คนเรียกเป็นวลีแล้วว่าครอบครัวปู่ย่าครอบครัวปู่ย่าเนี่ยนะคะคุณปู่ค่ะชายไทยอายุ65ปีแล้วก็หญิงไทยอายุ62ปีคุณย่านะคะหลังจากที่ติดเชื้อกลับมาจากฮอกไกโดของญี่ปุ่นแล้วก็แพร่เชื้อต่อให้หลานชายอายุ8ขวบที่บ้านนะคะตอนนี้ค่ะทั้ง3คนอยู่ระหว่างการรักษาส่วนผู้ที่สัมผัสเกี่ยวข้องทั้งหมดรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลบีแคร์นะคะทางกรมควบคุมโรคติดต่อก็ตามมาสอบสวนโรคได้ครบแล้วทั้งหมด101คนแล้วก็
ตรวจหาโควิด -19 นะคะ97 คนไม่ติดเชื้อนะคะยืนยันแบบนี้ส่วนอีก4 คนยังรอผลตรวจทางห้องปฏิบัติการอยู่จึงถือว่ายังเป็นการติดเชื้อในวงจำกัดนะคะแล้วก็ยืนยันว่าไทยเราตอนนี้ยังไม่ได้เลื่อนระดับเป็นระยะ3นะคะประเทศไทยยังอยู่ที่ระยะ2ค่ะส่วนในกรณีคนที่พักอยู่ใกล้เคียงบ้านของคุณปู่คุณย่าแล้วก็รวมไปถึงโรงเรียนของน้องคนที่ป่วยเนี่ยนะคะพื้นที่เขตดอนเมืองก็มีความกังวลค่ะรวมไปถึงเมื่อวานนี้ที่มีข่าวส่งกันเรื่องของคนที่เคยเดินทางไปเที่ยวบินเดียวกับคุณปู่คุณย่านะแล้วก็ไปอยู่ที่ระยองเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขยืนยันนะคะว่าจากวิธีการแพร่ระบาดของเชื้อขอให้มั่นใจว่าคนในพื้นที่เนี่ยไม่สามารถที่จะติดได้ง่ายๆนะคะคือลองเปรียบเทียบว่าครอบครัวนี้เขาอยู่ด้วยกันมีลูกของคุณปู่ด้วยแล้วก็มีหลานวัย3 ขวบอีกคนแล้วก็ยังมีภรรยาของลูกของคุณปู่เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามีหลานชายอายุ8 ขวบติดเชื้อมา1 คนเท่านั้นก็ยืนยันว่าไม่ได้ติดเชื้อง่ายขนาดที่ว่าแค่เดินทางไปในที่ที่เขาเคยไปแล้วเราจะติดเชื้อได้นะคะขณะเดียวกันค่ะสำนักงานเขตดอนเมืองก็มีการระดมเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดนะคะไปฉีดล้างแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อที่บ้านของคุณปู่คุณย่าแล้วก็คือเป็นที่พักอาศัยของน้อง8 ขวบคนที่ติดเชื้อด้วยนะคะอยู่ที่ย่านสงประภาค่ะวันนี้ในซอยก็ค่อนข้างจะเงียบเลยแหละไม่มีรถสัญจรเหมือนทุกวันนะคะเพื่อนบ้านในซอยก็ถ้าออกมาก็สวมหน้ากากอนามัยกันแล้วส่วนใหญ่ก็คือตัดสินใจไม่ออกจากบ้านเลยนะคะก็น่าจะยังกลัวนะคะรวมไปถึงการทำความสะอาดบริเวณลานกิจกรรมโรงเรียนสังกัดกทมในพื้นที่ด้วยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีนักเรียนอยู่เป็นจำนวนมากต้องมีการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคทุกชนิดนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะโควิด -19 ค่ะทีนี้ไปดูกระแสโซเชียลที่ก่อนหน้านี้มีการโพสต์ว่ากลุ่มคนที่อยู่ที่จังหวัดระยองเดินทางกลับมาด้วยเที่ยวบินเดียวกับคุณปู่คุณย่ามีรายงานว่าติดเชื้อแล้ว22 รายก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีคนติดเชื้อนะคะยืนยันโดยคุณหมอชัยสิทธิ์เทพชาตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองยืนยันว่าข่าวที่บอกว่า22 รายติดเชื้อเนี่ยไม่เป็นความจริงคนที่ไปกลุ่มเสี่ยงแล้วเดินทางกลับมาที่จังหวัดระยองนะคะมีคนที่มีไข้1 คนซึ่งกลับมาก็มาตรวจแล้วค่ะไม่ติดเชื้อนะคะสถานการณ์ก็ติดตามอย่างต่อเนื่องยืนยันว่าในจังหวัดระยองไม่พบผู้ป่วยนะคะยังไม่มีค่ะแต่ที่มีข่าวก็คือตัวเลขของคนที่เดินทางกลับมาเที่ยวบินเดียวกับคุณปู่คุณย่านะคะส่วนทางด้านของทันตแพทย์อัธพรลิ้มปัญญาเลิศค่ะรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะวิตกกังวลว่าบางคนเนี่ยมีไข้หวัดแล้วบางคนเป็นไข้อาจจะเป็นอาการของโควิด -19 นะคะเน้นย้ำค่ะว่าถ้าไม่มีอาการใดๆยืนยันว่ายังไม่ต้องไปตรวจนะคะแต่ว่าถ้าเข้าข่ายว่าเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงแล้วมีอาการไข้แล้วมีน้ำมูกไหลหายใจเหนื่อยหอบก็เข้าไปตรวจยืนยันได้ที่โรงพยาบาลถ้ามีสิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพก็ตรวจได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะแต่ถ้าโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์อยู่ต่างจังหวัดแล้วตัวผู้ป่วยอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลรัฐได้ทุกแห่งโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นกันนะคะทีนี้ค่ะหลายคนตกใจแล้วก็พยายามที่จะไปตรวจกลัวว่าตัวเองจะเป็นกลัวว่าจะแพร่เชื้อเนี่ยนะคะก็ยืนยันนิดนึงว่าน้ำยาที่ใช้ตรวจโควิด -19 มีจำนวนจำกัดต้องเก็บไว้ใช้เมื่อจำเป็นนะคะใช้กับผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มเฝ้าระวังเท่านั้นเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับค่าใช้จ่ายในการตรวจยืนยันแล้วก็รักษาโควิด -19 นะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีก็เตรียมที่จะของงบกลางเพิ่มเติมให้กับหน่วยบริการในระบบเนื่องจากเป็นโรคใหม่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการตั้งงบประมาณไว้ค่ะค่ะคืองั้นก็แนะนำเลยแล้วกันนะคะสำหรับใครก็ตามที่จะคิดว่าตัวเองควรจะไปตรวจโควิดเนี่ยที่เขาบอกว่าควรดูอาการตัวเองว่าดูยังไงนะคะอย่างแรกเลยคือหลังจากที่อยู่ที่บ้านแล้วต้องคิดว่าตรวจไข้เนี่ยต้องตรวจสัก3 ครั้งต่อวันลองดูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาการไข้ขึ้นสูงนะคะอย่างน้อยเนี่ยสัก37ขึ้นไปเนี่ยถึงจะค่อยไปตรวจแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้มีอาการเข้าข่ายว่าไอจามเริ่มมีภาวะที่ไอแล้วเป็นเลือดด้วยเนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปตรวจนะคะเพราะว่าก็จะเปลืองสิทธิ์ของคนอื่นเขาแต่เข้าใจขอบคุณที่รับชม
Measures are spreading across the world tonight in a race with the viral outbreak that began in China. That comes as infections and deaths surged again across Asia and the Middle East, and as economic fears fueled an almost 1,200-point loss in the Dow Jones Industrials average, underscoring worries about the larger global economy. After the markets closed, there were reports of a whistleblower at the Department of Health and Human Services raising concerns a dozen government workers were sent to meet the first infected patients coming to the U.S. from China without proper training or protective gear. First, Amna Nawaz reports on public health efforts here and abroad. Across the world, governments and citizens are taking steps to contain the spread of coronavirus, known officially as COVID-19. In Iraq, health workers sprayed disinfectant on the Kufa Mosque, a major destination for Muslim pilgrims. Japan said it will close all schools until late March. And in Italy, the military is stopping vehicles from entering quarantined towns like Turano, after more than 300 people were infected with the virus this week. Italy is the country that is making the most checks. We have isolated all the positive cases, tracked all the people who have had contact with these positive cases, and we are following how the outbreak develops with the utmost attention. COVID-19 has now spread from its epicenter in Wuhan, China, to 6 continents. Outside of China, South Korea has the highest number of cases, more than 1,500 so far. The government there has launched roadside testing units, but amid long lines for masks, officials are under fire for their response. When it comes to disinfection, we would like the government to do it more often, but it has only been done twice. I started seeing officials disinfecting the market only after the virus started spreading, and it feels like they are always one step behind. In Iran, 26 people have died so far, the most reported deaths outside of China. Some import restrictions have been eased, like hand sanitizer and masks. But one Tehran resident accused the government of downplaying the threat. The internet says it's very dangerous, but television says it's nothing serious. It's just a simple cold. As a citizen, I haven't been able to tell which one is telling the truth. The head of the World Health Organization warned at a press conference today in Geneva that the outbreak is at a decisive point. Our message continues to be that this virus has pandemic potential, and WHO is providing the tools to help every country to prepare accordingly. This is not a time for fear. This is a time for taking action now to prevent infections and save lives. Back in this country, President Trump continued to reassure Americans of the government's response, tapping Vice President Mike Pence to lead the administration's coronavirus task force. But during a press conference last night, the president contradicted the message from top federal health officials. Well, I don't think it's inevitable. It probably will. It possibly will. It could be at a very small level or it could be at a larger level. Whatever happens, we're totally prepared. At least 60 people in the U.S. have been infected so far, including one in California, who officials say had no travel to China nor contact with an infected person. House Speaker Nancy Pelosi today criticized the administration for slashing its public health budget, but said Congress will appropriate more money. We're coming close to a bipartisan agreement, and the Congress says how we can go forward with a number that is a good start. We don't know how much we will need. Senate Majority Leader Mitch McConnell said today the Senate will vote on that funding in the next 2 weeks. With the virus now reaching at least 48 countries and mounting concerns about whether it will eventually spread wider in the U.S., we wanted to focus on some important and key information about COVID-19. Dr. Peter Hotez is an infectious disease specialist at the Baylor College of Medicine. He's in Houston to help us answer some of those questions. Dr. Hotez, welcome back to the NewsHour. One of the biggest questions we hear again and again from people is, we know it's a respiratory illness, we know it's highly contagious, but how is it spreading? How does it move from person to person?
Well, thanks for having me on. Unfortunately, because this is a new virus agent, there's more we don't know than we do know. We think it's highly likely that this virus is transmitted by what we call droplet contact. By that, somebody sneezes or coughs and releases micro droplets into the air that either land on surfaces that people will touch with their hands and bring to their face, or the droplets will directly contact to the face and they'll rub that into their mucous membranes of their eyes and nose. That's probably a highly likely mode of transmission that we see with other respiratory viruses. Is it also airborne? So many people are surprised to learn that most respiratory viruses are not airborne. By that, being on small particles in the air that can travel for several feet or meters. It turns out that not many viruses do that. We know measles does it. That's one of the reasons why it's so highly contagious, why chickenpox virus does it, why that's so contagious. We think there's a possibility this may also be true of this coronavirus, in part because so many people are getting infected so quickly. It has a very high, what we call reproductive number of up to 4. That means up to 4 people get infected if a single individual has it. So here's the other thing we're hearing again and again from people is they really want to better understand how dangerous the virus is if you become infected. We've heard the president and others compare it to the flu. Is that a fair comparison? There are some similarities to the flu, certainly, but there are some important differences as well. From the studies in Wuhan, the case fatality rate, the number of people who die because they become infected, is around 2% or 1 in 50. Now, that number has been somewhat questioned in the last few weeks because we know there are people with low-grade symptoms. Maybe we're not fully accounting for it. However, the World Health Organization, Dr. Bruce Elwood, came out a couple of days ago, and he says he thinks that 2% number is real. And that's a pretty significant mortality rate because a typical seasonal flu, for instance, which still kills a lot of people in the United States, as the president pointed out last night, will kill around 0.1 to 0.2. So we're talking about something that may be 10 to 20 times more lethal than typical seasonal influenza. So that's really concerning, the fact that it's so highly transmissible and it has that high case fatality rate. So I think we're going to have to watch this very closely, especially in the United States in the coming weeks. So people are out there hearing public health officials, not just in the United States, across the world, basically saying you need to prepare for a pandemic. This is not a question of if, it's a question of when. And we hear about, okay, wash your hands all the time, cover your mouth when you cough. What else should people be doing? Should they be buying masks? Should they be canceling international travel? Should they be stockpiling medications? What do you recommend they do right now? Well, so that's the big question. The good news is right now we're not seeing a significant level of transmission in the U.S., so we still have time. And remember, it's not as if we're going to be going no transmission, then one day there's going to be half the country infected. It's not going to work like that. If we're going to start seeing an uptick, we're going to hear about focal areas of transmission in a few selected cities, and gradually that will increase. So I think we still have a little bit of time. At this point, I'm not canceling any of my domestic trips. I do recommend that if you're on prescription medicines, you might want to start stockpiling those prescription medicines. Don't go raiding stores at this point. I would not even cancel major events at this point. Now, having said that, a week from now or 10 days from now, I may be telling you a different story. So that's really important that you're mindful and keep in touch with the news about what's happening, because this is a rapidly changing situation. Good to stay on top of it. Thank you for helping us with that. That's Dr. Peter Hotez of the Baylor College of Medicine. Now to